Pa ke, non ke pune bisa tu di po. Alam ke cheng pen nangtum lang san matang. Di. Ilam nangchingvai pi nangji, nangchingvai pi nangji pulo po, tangte lake, mo la apu na abangsi, achang abangsi, po jo nongrung abangsi, noksong abangsi, kethe alam ke, keding alam ke, mo apu na abangsi chut the nangpo, keding abang, achang abangsi the nangpo, po lake, nangchingvai pinpo, nangchingsai pinpo ho, po ho, lake the alam, keding alam po, mo la apu na abang, achang abang lo, la Hima longri, Hima longri, eta, na, ta, po lake kethe abang apu nangji, keding abang apu nangji. Lasi jo kephi me aphan kedam me aphan ke apu na aphan achang aphan nangji ho, po ho na. Nangchiki nangchitha pinpo ho. Po na lo. Ilam nangchingvai pi nangji, nangchingvai pi nangji pulo po, tangte lake, mo la apu na abangsi, achang abangsi, po jo nongrung abangsi, noksong abangsi, kethe alam ke, keding alam ke, mo apu na abangsi chut the nangpo, keding abang, achang abangsi the nangpo, po lake, nangchingvai pinpo, nangchingsai pinpo ho, po ho, lake the alam, keding alam po, mo la apu na abang, achang abang lo, la Hima longri, Hima longri, eta, na, ta, po lake kethe abang apu nangji, keding abang apu nangji. Lasi jo kephi me aphan kedam me aphan ke apu na aphan achang aphan nangji ho, po ho na. Nangchiki nangchitha pinpo ho. Po na lo. Ke pini ladak Ronghang Rongbong Rong Arak Karbi Recho along kevang alamthe abang ke la lapu helo. Ya nelitum te Himalaya longri along nelitum kachinidam abang ke Hima Sarathi Bahini te dokoklo. Lasi nelitum kamathadam ba nelitum te kachinide ateng pulo tangte non te ave de kali, ha ave de, ave de penta Terang ke rong chacho atumsi, latumsi de Hima ta cholo. Lasi nelitum kachini ateng ipran abang ke ove phli pho asonsi de latum te recho nangchobomlo. Sidi kechengsi de abang ke Rengpo te Terang. Rengpo te Terang dat pen Long Terang. Long Terang dat pen Sikari Seng Terang, Seng Terang dat pensi Sarsing Terang, lapen Sarsing Terang dat pen abang ke pu de alangli helo de nelitum Langtuk Terang. Langtuk Terang, alangli helo Hima Sar lo. Lasi di nelitum dak chingki chethanji aphansi de Karbi Recho along vanglo. Nelitum kachini alam anta sitame Karbi Recho aphan ta jailo. Lasi di Karbi Recho aphan ta nelitum ning chethepik, nelitum kachinghon Recho aphan. Lasi ahokpet pen akangsai abang ke nelitum longji lapen ingsaiji pusi nelitum ningthe. Hala. Lake de Terang rong chacho atum sidi labang ke Hima ta asar abang ke de manangji, ingpen de latum la kali de je ove isi de kali de ove hini kali. Aphrang pen sidi nangchobom. Lasi di non abang ke de mane kechut upo abang ke de labang ke nelitum abang ke kroi thekthe daji. Lasi anu kaprek da nelitum ning kachethe, nelitum ta Hima Sar Recho do dokok pen aphi ako anu kaprek ke kecho pu abang ke, nelitum kachinida abang ke, alangli Sikari Tisso. Lasi nelitum abang asapso kamanghu do dokoklo. Lasi nelitum ha ove de phli de pho pen de Hima Sar nangchobom atumsi Terang rong chacho da atum abangsi de recho cholo. Ladet pen aphi de non le Sikari Tisso abang Hima Sar pu kachipu abang ke kosonlo. Labangso alam abangsi nelitum te Karbi Recho, Karbi Recho along nangchethanlo. Nangchethan pen nelitum ningtheponlo. Karbi Recho do abang ahokpet pen nangsaiji, ingpen nelitum ahokpet akangsai longji pusi ningthe. Nelitum haladak nelitum Hima longri pen ta dunlo, bonsita haladak Hima Sar Bahini klangdet. Lasi bang, laso Bahini klangdet pu nelitum mei along thekdun longlo, ba char arjudun longlo, nelitum thangta dunlo, halapu abang ke Sikari Tisso, lapen nelitum ahokpet angthun mate adeng pen nangkedengbom, bangso Hima Sar atum abang ke bangso ahut nelitum abang ke committee ahin pen alanglitum nelitum aphan abang nanghangponpedet, lasi bangso aphuthak nelitum la ahokpet kangsai kelongji aphan lapen ahokpet nelitum la Karbi Rong Arak Arecho aphan kangsai kemesen kelongji aphan nelitum pini bangso rong arak along nelitum kachingvai chingsai pado damlo. Lasi ahokpet kangsai kelongji aphan nelitum recho athengno aphan choningrilo lapen bangso pinpur alo ta pitika.